di kitara. Un par di tempunan ora nos yega Hulanda, bo sa bo ta purba pa yega na kas di personanan ku tratado ku e buki Hou Vast. Mi sa si nos konosé e buki ei, un tremendo buki, pero bo sa e nan ta risistí. Anto ora ku Covid a drenta, esaki ta parti di e mensahe, eh, mi ta purba hasi kòrtiku. Anto ora Covid a drenta, Dios a iluminá nos ku un manera, mi no ta un profeshonal riba tokamentu kitara, mi ta toka den solamente dos akòrt, mi ku do. Mi ta batié den mi ku do, mi ku do, pero en todo kaso. Anto esei a bira un manera wak i rumannan ku portanan ta habri, anto ku nos por entregá hendenan e buki Kaminda na Kristu. Keme nos ta bay si ta sai, sai, forma band ku e personanan, anto asina ku e hendenan aki tambe por haña Cristo, asina ku nos por bay kas. Tempu ta kòrtiku, rumannan, i nos tin un evangelio poderoso pa prediká, un evangelio di salbashon pa tur persona, no importá ken bo ta, pero un evangelio ke se yama un evangelio di amor. Mi no sa si nos konosé e buki aki pa nos bay den e tema awe mèrdia, m'a tende ora ta pasá segun mi ta meinta, pero en todo kaso, E buki ki yama A pesar de todo, qué linda es la vida. Mi rumannan, a pesar di tur kos, bida ta dushi. Ami sa di bo. Bo ta kere esei? Kuantu di nos konosé e buki aki? E buki aki ta un tremendo buki, rumannan. Anto, mi ke konta bo algu for di e buki aki. E ta konta bo algun, el a wòrdu skibí pa Enrique Chay, anto e ta un e homber ke a nase na Buenos Aires den añanan 1933. Anto tin algun di e, bo ta haña algun historianan den e buki aki, pero tambe bo ta haña algun fábula. Fábula ta algu, bo sa, no ta algu bèrdat, pero sí ku bo por siña lès for dje, ku nos ta haña masha masha importante. Anto e buki aki, si bo no tinele, Hasi bo perkurashon pa bo tin e buki aki den bo kas. E ta ke se yama un buki pa siña bo ta un hende optimista. Sa si bo ta kòrda den e bukinan di, si? Bli? A pesar de todo que linda es la vida. E buki aki ta tremendo rumannan. Bo ta ora bo ta bai bo trabou bo sa, despues ku bo a studia bo matutina, bo ta den trein bo sa, bo ta sinta lesa òf bo sa, pero anto bo por kompartí ku otronan tambe. Anto e ta mustra bo den e buki aki, por ehèmpel ta bisa bo kon siña ta optimista apesar di tur kos rumannan. Bisa bròder ke ku bo ta papia ku mi? Kon pa ta optimista? Pero en todo kaso e ta bisa kiko ta e ta manera feedback, e ta bisa nos. Kiko nos falta òf ta stroba nos pa alkansá madures? Anto, mi ta bai e buki aki den bo kolekshon. Anto e ta konta nos di pa a siña aseptá bo mes. Anto e ta konta un parti, esaki ta e fábula ku e ta konta ku tabatin un sierto kasial, kasial ta e ijsnan tòg, nos sa e klòmpi ijs grandinan ei ku bo ta haña na Atántika. Anto un dado momento e e. E glasial aki tabata kombersá ku e e zeehondnan. Anto e zeehondnan tabata kont'ele kon bo sa na sur, esta na zuid, kon e ta nan ta mira bayena ku tur eseinan. Anto bo sa esaki tambe a bo sa e kualke drenta den dje, anto e tambe ta kere konosé e mundu ei. Awo, un di e glasialnan ku ta esun di mas grandi, un di eksperensia hende grandi, el a tende nan ta murmurá enkuanto pa bai Zuid ke men kaminda tin solo, bo sa laman fresku manera nos konosé di Kòrsou ei, e laman blou dushi ei. Kuantu di nos ta lubida e laman ei? Ami lubida e laman ei. Pero ke se yama un laman? Anto esun mas gran, e e e e e gasel mas grandi ke a bis'é di mes di eksperensia, el a bis'é, Keda kontentu kaminda bo ta, pasobra kaminda nos ta aki, Ta aki nos ta pertenesé. Bon tin mester bai pasobra aki nos tin tur loke nos tin mester. El a tende con ai, pero drenta sali djaki bandanan. El a keda cu su pensamiento. El a dicidi haci aventura. El a cuminsa. El a bai. En berdad el a bai, el a drenta den laman. Ora el a bai den laman, su prome sla cu el a haña tabata cu el a dal den un barcu medianochi. Anto den e doloi, segun e tabata sigui bai, e tabata sigui bai, rumannan, Anto e solo ku tabata ariba tabata wak-e. Anto segun e solo tabata bria, e karsial a kuminsá yora. El a kuminsá yora, yora, despues e karsial aki a plama bai. Esta en disen, el a dirti plama, bo no tabata mir'é den awa mas. Anto esei, ku esaki nos ke bisa bo, mi ruman, awe mainta, kaminda bo ta akinan aki, bo ta safe. Bo no tin mester bai nunka mind'ei fo. Bo tin tur kos ku lo bo tin mester akinan, nos tin mester akinanan. Laga nos hasi un palabra di orashon. Tata Santu, awe mainta nos ta gradisí Bo ku abo a sòru pa tin un kas ku nos por bin i bin adorá. Kaminda nos por bini ku rumannan huntu studia Bo Palabra, asina ku nos por krese i madurá, Señor, den Bo. Bendishoná Bo Palabra awor ku nos ta bai den dje, Señor, i yuda nos ku esaki, Señor, ku e por supli kada un su nesesidat, di for di e mucha di mas chikitu te na esun di mas grandi awe mainta. Den nòmber di Hesus. Amen. Sí, rumannan, nos a intitulá e mensahe awe meinta, ta un mensahe kòrtiku, ku lo bo, bo sa, bo sa tin bia ora bo yena bo barika, pero so bo kome pero bo keda ku, bo sa mane gana. Anto Dios a duna nos esaki un par di dianan pasado, Dios a iluminá nos ku e e mensahe aki, anto nos lo ke present'el na bo, E Dios di kosnan sin sentido. Anto e ta bisa ku. Pakiko tin biaha ami ku bo ta kere ku Dios ta hasi kosnan ku no tin sentido, rumannan? Bo yega para ketu riba esei, pakiko tin biaha Dios ta hasi? Bo bisa, Bròder, bo tin ku sigui papia pa nos por kapta ki bo ke bai. Unda bo ke yega na dje? Anto den nos introdukshon, kual e ta bisa di e siguiente desafionan ta parse abo awe meinta ku ami ku ta rekerí mas fe di parti di e siguiente personahenan ku nos a skohe di Beibel aki awe meinta. Nos a skohe tres. Nan ta konosí, anto e promé nos ta haña den Génesis seis, versíkulo dieskuater, nos ta haña akinanan e historia di Noé. Anto akinan e ta bisa, Dios ta pidi Noé pa prepará e hèrmèntnan. Bo imaginá, Noé mester a prepará martin, e mester a buska klabu, e mester a buska e palu, tur loke nan ke tabatin mester. Anto e ta bisa, pasobra e mester a kuminsá un proyekto di konstrukshon. Awor konstrukshon, un arka, anto mi ke ser mas krioyo awe minta, un barku riba tera seku. Ta kiko e rumannan? Dios ta bisa Noe, nos konosé e historia aki rumannan, pa traha un arka esta prepará, anto Pa traha un barku òf un arka riba tera seku. Nunka awaseru tabata kai, mi rumannan. Pero ku esaki den mente, rumannan, pensando riba Isaías 55, ocho i nuebe. Nos ta bai pa e siguiente parti ku ta den Génesis 12, unu. Mi ta pidi un persona pa lesa Génesis 12, unu pa nos. Akinan Dios ta pidi Abram, promé ku el a yam'é Abram, pa bandoná su tera. Pasobra e mester muda na un lugá nobo. Anto e lugá nobo aki, mi rumannan, destino deskonosí. Wow! Anto awe nos ta papiando, mi rumannan, di e Dios di e kosnan sin sentido den nos bista. Un persona por lesa e pa nos? Awor Señor a bisa Abram, Sali for di bo tera i for di bo famianan i for di kas di bo tata, bai na e tera ku lo mi mustra bo. Esei ta pa nos por komprobá loke nos ta papiando di dje kinanan. Ruman, nos e e e e personahenan ku nos a skohe aki ta ta yuda nos awe pa tin konfiansa den e Dios ku nos ta sirbi. Nos ta avansando rápidamente, rumannan, ta yegando fin di tempu. Anto ta yega, bon bini na esnan ku a kaba di yega, ta yega momentonan ku rumannan ku nos konfiansa ta wòrdu di tèst. Anto si nos wak akinan, Dios ta pidi Abraham pa e bandoná su tera. Mi por imaginá e hòmber aki a pasa tur su tempu, e tin su famianan, su bestia, su pertenensianan, tur kos einan. Awor e ta haña e yamada ku e tin ku bandoná su tera. E ta, mi ta sinti ku mas èrg, Dios ta bisa Sara su kasá, Ku lo bo haña un yu. Un muhé di kuantu aña? Kasi nobenta aña. Dios ta papia ku hende i haña yu. Ta ki esei? El a hari Dios. Ta e Dios ei nos ta sirbi awe meinta, mi rumannan, pasobra e mester muda na un lugá nobo deskonosí. E di tres punto ta, Dios ta pidi Josué. pa e prepará pa ataká Jeriko. Por imaginá e sòldánan aki kla, harmá pa bai bataya. Anto awor, kual ta e plan di atake, rumannan? Anto esei nos por tuma nota di dje, Josué seis, shete. Pasa rònt di e murayanan di e siudat. Bo no ta haña ku e ta straño, rumannan? Famia, mi por imaginá kiko aki no tabata fásil. Imaginá loke e hòmbernan aki a pensa ora nan a risibí e òrdunan aki. Si bo wak ora Dios a papia ku Noe, Noe a obedesé Dios i el a hasi loke Dios a bis'é. Awor, ora ku nan tabata den e arka, ke porta serai? Kon su konfiansa, kon su fe tabata ta ku shete dia ainda awa no a kai? Durante seis dia nan ta den e den e arka e awa no a kai. Su fe lo a tambaleá, su konfiansa den Dios lo a tambaleá. Nta awe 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 mèrdia rumannan, pakiko Dios tin biaha ta hasi kosnan ku no tin sentido? Pasobra Dios Por mira awe merdia rumannan e cuadro completo, e principio te na e fin. P'esey e ta bisa, laga nos ban analisa e texto di meditacion di Isaías 55, 8, anto mi ta purba kibr'é manera. Komentario bíbliko ta mustr'é. Kaminda ta menshoná den vèrs ocho ke ta bisa, Mi pensamentunan. Dios ta bisa mi pensamentunan. E ta bisa kon limitá e hende ta pa komprondé e bondat inmensurabel i miserikòrdioso di Dios i su propósito i su propósito infinito ku Señor Tin pa kada persona ku ta salbá pa e grasia divino. E ta bisa ku ku hopi frekuensha e pensamentunan di hende ta manchá ku amargura i indiferensha, pero esnan di Dios semper ta tierno, miserikordioso i grasia i e grasia pordonador. E Dios ku ami ku bo ta sirbi aki mi rumannan ta un Dios di grasia, un Dios di amor ku ta stima nos. Nos tin nos ruman nobonan ku a aseptá Hesus. Bo sa ku ora ku pa yega na un famia bo ta parse proseso di namorá. Den e proseso di namorá a plania ku ta traha un kas. Pasobra di kon ora bo traha e kas, esei ta bisa ku bo ke bai biba huntu ku bo kasá, anto esei bo ta preparando un kas pa e yunan ku ta bini tambe. Anto aki bo ta mira un Dios di amor tambe den mesun kos. Ora ku Dios a yama nos kada unu, mi rumannan, fo'i dje lus, fo'i dje skuridat na su lus atmirabel, El a prepará un kas. Anto awe nos a sintá den e kas akinan huntu pa por risibí amor mutuo. Pasina huntu nos por krese pa ora e bini nos por tin parti kuné den su Reino. Anto nos por nota e tekstonan aki lesa nan na kas, Éksodo 34, 6 i 8, kaminda ta mustra nos di e grasia di Dios, Salmo 103, 8 te 14, ku ta mustra nos di e grasia di Dios, anto tambe nos por lesa Yeremías 29, 11, ku ta e teksto preferí di mi kasá. Te 13, bo por lesa esaki ku Dios, Dios tin futuro pa nos. Na versíkulo 9 e ta bisa nos, kaminda ta menshoná nos di Isaías 55, 9, kaminda ta papia di shelonan ta mas haltu ku tera. Aki e ta referí na hende ta wak tempu. Anto, bo sa ki Dios ta wak? Dios ta wak eternidat. Mi rumannan, Dios tin un eternidat prepará pa nos. El a bisa nos, No laga boso kurason bira intrankilo. Kere den Dios i kere den mi. Pasobra na kas di mi Tata tin hopi lugá. Pasobra si no tabata asina, lo mi a bisa boso. Anto mi rumannan, Cristo ta bini pronto. Pero e hecho cu Cristo ta bini pronto, ami cu bo tin un tak, ami cu bo tin un responsabilidad, ami cu bo tin cu sigui spierta esnan rondó di nos, banda di nos akinan, di edificio aki, nos bisiñanan y nos conocinan, usando mediconan misionero. E ta bisa, E hende ta pensa riba su mes. E baby, ora e baby ta bini na mundu, e ta bin konsentrá riba su mes. No ta import'é kuantu or tin, rumannan. Si ta dos or di madrugá, si ta mi no sa kuantu or, òf ta un or di madrugá, manera ami, rumannan, mi tin ku mi tin ku konfesá, ami por a lanta pa e yunan di mi ki madrugá. E koe mi da poko ni ruman, mi por a lanta. Pero mi kasá si tabata lanta tur dia di nobo. Pero nos tabata sòru sí pa e seguridat p'e kas ei. Pero pa nos mira mi rumannan ku si ta un nor di madrugá e tin ku haña lechi mi ruman. E tin ku ku ta drumí bo ta bo tin ku lanta. E mamanan sa e ko'i. Algun tata tambe sa kambia afó. Pero rumannan manera nos mester kema hende ta wak riba tempu pero Dios ta wak eternidat. Anto e hende ta pensa riba su mes anto e bunita ta rumannan ku Dios En kambio, kontrali Dios riba e sernan ku el a krea ku su propio man. P'esei mi ta bisa tin hende tin biaha hopi kos por pasa den bida, den iglesia, pafó iglesia. Ami personalmente mi rumannan, mi no ta siguidó di kristiannan, mi ta siguidó di Kristu. Anto esei nos mester yega na dje, e madures ei nos tin ku yega na dje mi rumannan. E plannan di Dios no ta di nos, rumannan. Basá di Isaías 55, 8, 9. Pero bo sa ki e dushi ta ku mi ta gusta di Dios ta? Pero e ta pidi nos forma parti di nan. Bo a mira, e ta yama bo, pero e ta laga e plannan ta di dje, pero e ta duna nos na nos turno e oportunidat ku nos tambe por partisipá. Ami stima e Dios ei, mi ta kere bo tambe. Sabi rumannan ku su plannan ta pa nos bon. Nos a sigui ta bisa, I tambe sabi ku ora nos obedesele esta Dios, ounke tin biaha nos no ta komprondé e pakiko, nos konfiansa den dje ta oumentá. E ta bisa, P'esei e ta tribi na pidi nos loke nos teksto ta bisa nos awe. E ta deseá pa nos hasi òf hasié di henter nos kurason i no ku un kurason mitar. E ta prepará nos pa ora nos tin ku tuma desishonnan mas importante di e bida. No dependé di bo mes inteligensia. Tin biaha, mi rumannan, tin desishonnan ku nos tin ku tuma. Por ehèmpel, laga nos kuenta e kaso di noviasgo. Den namoramentu, e mucha hòmber a dal bo un klap. Ruman, Si el a dal bo einan, para e kohe einan. Pasobra ora bo bai den bida kuné, un ta un luna, un siman bo ta bai biba kuné. Ta henter bo bida bo ta bai biba. Anto si ta henter bo bida bo bai biba kuné, ta henter bo bida ta bai bati bo. Anto p'esei nos mester skohe bon ku ken nos ta kasa, ku yudansa di Dios. Trabounan ku nos ta mira kisas ku por apartá nos for di Dios òf desishonnan ku nos ta bai tuma ku ta bai kita nos for di Dios, pone den man di Dios. E ta bisa nos, E kier pa nos konfia den dje. Dios ke pa nos tin fe den dje. Awe ta echo ku nos a trese e parti aki no ta bisa nos ta bisa ku e iglesia aki nos rumannan no tin fe, no tin konfiansa den Dios. Pero ta pa nos sigui tin konfiansa den Dios, pa nos por sigui konfia den dje, pasobra pronto e ta bini pa bin buska nos pa biba kuné eternamente. E ta bisa pa pa bo pone Plannan den su mannan, bo dudanan, bo anhelo, bo soñonan ku bo tin i bo temornan, pone tur esakinan den su mannan. E ta deseá pa nos hasié ku henter nos kurason, e ta bolbe ripitié, no mitar. E ke pa ora nos ta tuma desishonnan di mas importante, e ta bolbe ripitié, di bida, no dependé riba bo mes inteligensia. Nos te awe meinta. Bo ta tribi di pone e plannan aki den práktika di awor en adelante, awe mes? Nos ta bai konkluí, rumannan. Nos a bisa bo awe meinta ku ora bo e kuminda no ta hopi, pero sí pa bo por keda ku e smak bo sa pa kome mas di dje. E ta bisa, Si ta, si ta asina awe meinta, mi rumannan, un atversensia mi tin di bisa bo. Kòrda ku loke Dios hasi, rumannan, no semper tin sentido pa nos. Klaro. Ami ta bisa e ta mustra pasobra pa e si esakinan no tin sentido, rumannan. Nos ban terminá ku Proverbionan kapítulo tres. Nos lesa Proverbio kapítulo tres. E buki di Proverbionan ta wòrdu bisá ku ta pa e hóben, pa e hubentut e ta wòrdu skibí, pero e ta pa nos tur. Proverbio kapítulo tres, nos lo bai lesa versíkulo sinku i seis. Mi ta pidi un persona pa les'é pa nos. Mi tin Beibel koriente, mi ta laga esun ta les'é, despues mi ta les'é den Beibel koriente. Amen. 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 E ta bisa nos awe mainta, mi rumannan, pa nos por terminá, pa nos por konkluí. Konfia den Señor ku henter bo kurason. No importá kiko bini den bida, rumannan, laga nos keda konfia. Pasobra esun ku a primintí nos ei, e lo e lo kumpli ku el a bisa. A wòrdu bisá ku lo e bin na e mundu aki. El a kumpli ku esei. El a biba komo un beibi. El a muri riba e krus. Anto banda di esei, el a bai pa prepará un lugá pa nos. Si el a kumpli ku el a nase un dia, lo e bolbe atrobe. No laga nos kansa, mi rumannan. Nos a spera ku e pokonan aki awe mainta, mi rumannan, ke ta bisa nos, Kòrda den, kòrda, konfia den Señor ku henter bo kurason i no sea terko. Tene kuenta kuné den tur loke bo hasi i lo e mustra bo e kaminda korekto. Pa nos terminá mi ke pa nos kanta un kantika pa nos hasi un orashon rumannan. Ta e kantika sa ku Luigi bo por tok'é pa nos? Kuater 28. Prestin por yuda nos ku e kantika aki. E dushi ora di orashon ta yama tur mi atenshon. Na Dios su trono altísimo i su bondat grandísimo, na oranan di lágrima dje tentador mi a skapa, di Tata mi ta haña pordon, pa medio di orashon. Pli? Kuater, kuater, kuater 28. Oh, sorry, kuater shete ocho. Danki. Dushi ora di orashon ta yama tur mi Na Dios su atenshon. trono altísimo. Na Dios su trono I su bondat grandísimo. I su bondat grandísimo. Na oranan di lágrima. Na oranan Che tentador di mi haña. lágrima. Che Mi a skapa. tentador mi a skapa. Di tata mi ta haña pordon. Di tata mi Pa medio di oracion. E dushi ora di oracion. Ta hiba tur mi peticion. Ta hiba tur mi Nesun pa ken su peticion. fieldad. Nesun. orashon aki. Awor un bes den orashon. E dushi ora di orashon. E ta trese konsolacion. Te for di alturanan ayá. E kas eterno ta fihá. E cas eterno ta fihá. Ora mi curpa inmortal i esun di bo. Ora mi curpa Haña e premio eternal. inmortal haña e premio eternal. Lo mi cant'e canto bon. Lo mi canta Cual mas siña den oracion? Cual mas siña den oracion? Nos resa, rumannan. Nos lanta para, nos por resa. O Tata Santu, ku bo nòmber so sea glorifiká. Den momentonan aki, o Dios, nos ke gradisí bo pa e poko ku nos ta tin di bisa pa medio di bo Spiritu Santu. Nos ta spera, Señor, awe meinta ku bo palabra por haña un lugá den kada un di nos kurason, pa den e tempu ku nos ta bibando aki, Señor, tur e olanan, tur e baibinan ku tin den mundu aki, Pa nos fe i nos konfiansa por keda den Bo. No permití, Señor, ku nos niun ku ta aki i esnan ku no t'ei tin falta di fe. Oumentá nos fe den Bo, Señor, engrandesé esaki den nos, pa nos por keda para firme den nos Señor Jesucristo. Nos ta pidi Bo orashon spesial awe pa nos muchanan, Señor. Ku ta mira riba nos ku ta mas grandi. Nos ke pidi bo, Señor, instruí nan kada dia di nobo dor di nan mayornan, Señor, i permití ku e muchanan aki por krese ku salud, Señor, mental i físika i spiritual, Señor. Kuida nan unda ku parti ku nan ta i permití ku bo angel santu por ta huntu ku nan, Señor. Nos ta pidi bo pa kada hóben tambe awe, Señor. Bo konosé e hóbennan aki, Señor. Hopi bia e hóben, Señor. No mester instrukshon, pero simplemente hende pa skuch'é. Nos ke pidi bo Tata bendishoná kada un djobennan aki pasobra e hobennan aki tambe ta Danielnan den e tempu aki, Señor. Nan tambe ke sirbi bo i obedesé bo. Kuida nan tambe, Señor, nan salud den un forma maraviyoso, Señor, ku nan por ta kaminda nan ta ehèmpel pa otronan. Nos ke pidi bo Tata Santu pa nos ku ta un tiki mas grandi, Pa yuda nos pa tin pasenshi. Pa yuda nos pa stima nos muchanan i nos hóbennan, Señor. Laga nan mira, Señor, ku en bèrdat nos ta un figura, nos ta ehèmpel pa nan, o Dios. Duna nos e forsa ei i Bo grasia. Tata Santu, nos ta pidi Bo pa kada pareha awe mainta, Señor. Bo konosé kada un di nos. Nos komo hòmbernan di kas, yuda nos pa nos por siña asumí nos responsabilidat, o Dios, di guia nos famia na e altar kada dia di nobo, o Dios, pa nos por siña stima Bo. Nos ta pidi Bo pa kada un soltera awe tambe di e mesun manera. Si tin algun biuda tambe, Señor, nos ke pidi pa nan tambe, Señor, ta huntu ku nan, o Dios. Yuda nos den e tempu ku difísil aki i laga nos mantené nos konfiansa den Bo, Señor. Bo pensamentunan no ta nos pensamentu. Abo ta mira muchu mas leu. Yuda nos, Señor. Bendishoná e lidernan di e iglesia aki i e pastor. I bendishoná tur, pero tur esnan ku no por tabata t'ei tambe, kaminda nan ta hasi ta pa motibu di malesa. Abo hasi Bo boluntat den nan, Señor. Keda ku nos restu dje mèrdia aki, Señor. I permití, Señor, ku apesar di tur kos, Bida ta dushi i laga nos stima paso bo iglesia Señor su konsentrashon ta den amor un pa otro. Keda ku nos i despedí nos ku bo pas i bo amor den nòmber di Hesus. Amen. Mi rumannan ku Dios bendishoná kada un di boso i Dios warda boso i mi tambe.